Watkins. Chi'n gwybod pam yn i ma? Dwi'n gwybod am Aron o Stawn. Na pam chi yma? Ffoniodd y swyddog prawf iddi fi gatre. Gweud dylen ni gael gwybod. Chi, Owen? Na, cwch na dy fe. Ydw i dal gyda chi? Na, wedi suddo. Degfed o fe di, 1973. Na, da'i ffrindiau lawr gyda'i. Fi oedd yr unig un ddath nôl. Cwch newydd yn ôl ar iard. Lle'r Bowens? Ie. O'n i wedi bod mas yn gwaith tywydd. Dechreuodd i lenwi a dŵr. Ych chi'n beio'r Bowens? Se'r pwmpau wedi gweithio. A'r gwaith repairs wedi dal. Bydden ni ddim wedi colli'n had a'i ffrindiau. Dwi ddim yn deall pan bod merch i fi yn ymhel ar teulu yna. Torodd i galon Gwyneth yn wraig. Wedodd Aron Bowen bod eich merch a bi yn gweld rhywun arall. Mae Aron Bowen yn llofrydd. Yn gwmws ni'n pethau dad. Yn pallu derbyn cyfrifoldeb am yr hyn mae wedi wneud. Be amdano chwyres, Ffion? Yr ein fenyw yna'n gwrthod gadael ni fynd yn agos iddi. Anes? Ie, Anes. Dy beth mae Anes yn moyn, mae Anes yn gael.